Cantad que cerca está, vamos a exaltar una adoración y acciones de gracias al Rey de Reyes soy. Con júbilo su amor eterno es, en la adoración desciende su gloria, llenando este lugar. Cantaré cerca está. ¡Aleluya! Gózate en Cristo Jesús. Cantad que cerca está, vamos a exaltar una adoración y acciones de gracias al Rey de Reyes soy. Cantad con júbilo su amor eterno es, en la adoración desciende su gloria, llenando este lugar. Canta que cerca está. Cosas en Cristo Jesús. Habita en la adoración de los que exaltan el Señor. Habita en la adoración de los que le exaltan. Cantar que cerca está, vamos a exaltar en la adoración, desciende su gloria, llenando este lugar. Cantar con júbilo su amor eterno es, en la adoración desciende su gloria, llenando este lugar. Cantar que cerca está. Te alabamos, Cristo Jesús. Señor, habitas, venimos a ti con música y canto, honor, con gozo ofrecemos a ti con todas tus obras. Cantad que cerca está, vamos a exaltar una adoración y acciones de gracias al Rey de Reyes soy. Cantad con júbilo su amor eterno es, en la adoración desciende su gloria, llenando este lugar. Cántale cerca está. Él es digno de gloria. Cantad que cerca está, vamos a exaltar una adoración, desciende su gloria, llenando este lugar. Cantad con júbilo su amor eterno es, en la adoración desciende su gloria, llenando este lugar. Cántale cerca está, cántale cerca está, cántale cerca está. Te alabamos, Cristo Jesús. Grito de júbilo. Aleluya.
toda rodilla se doblará, adorando tu nombre exaltado será, y tu reino anciano de día no pasará. No pasará. Dilo, poder y honra, anciano de días será. Toda nación y la creación, anciano de días se esforzará. Toda lengua confesará, declarará tu gloria, toda rodilla se doblará, adorando tu nombre exaltado será. Anciano de días no pasará. Sobre la tierra tú reinarás, díselo, anciano de días cantar. Tu gran divinidad, Dios es sin igual, anciano de días cantar. Sobre la tierra tú reinarás, anciano de días cantar. Tu gran divinidad, Dios es sin igual, anciano de días cantar. Toda lengua confesará, declarará tu gloria, toda rodilla se doblará, adorando tu nombre exaltado será, y tu reino anciano de días no pasará, no pasará. Pasará. Te adoramos a ti, Jesús. Todo lo que respira alaba a Jehová, amén. Te cantamos, Cristo. Sobre la tierra tú reinarás,
anciano de días cantar. Tu gran divinidad, Dios es sin igual. Anciano de días cantar. Y sobre la tierra tú reinarás. Cántalo, iglesia. Anciano de días cantar. Tu gran dignidad, Dios es sin igual. Anciano de días cantar. Sobre la tierra tú reinarás. Anciano de días cantar. Tu gran dignidad, Dios es sin igual. Anciano de días cantar. Sobre la tierra tú reinarás. Anciano de días cantar. Tu gran dignidad, Dios es sin igual. Anciano de días cantar. Amén. Le cantamos al Rey de Reyes, el único que merece toda la gloria y todo el honor. Amén. Tú eres digno, Jesús. Aleluya. Aplauden al que vive por siempre. Al que es digno de recibir la gloria, al que es digno de recibir el honor, al que es digno de recibir la gloria, al que es digno de recibir el honor. Levantemos nuestras manos y adoremos a Jesús, Cordero de gloria, y exaltemos su incomparable majestad, al que vive por siempre, al gran yo soy, a Jesús, al que es digno de recibir la gloria. Cántaselo al Rey. Al que es digno de recibir el honor. Oh, oh. Al que es digno de recibir la gloria. Al que es digno de recibir el honor. Levantemos nuestras manos y adoremos a Jesús, Cordero de gloria, y exaltemos su incomparable majestad, al que vive por siempre, al gran yo soy, a Jesús. Te adoramos, Cristo. Eres digno de gloria, Señor. Recibe la alabanza de tu pueblo. Vamos, díselo al Señor. Al que es digno de recibir la gloria, al que es digno de recibir el honor, al que es digno de recibir la gloria, al que es digno de recibir el honor. Levantemos nuestras manos y adoremos a Jesús, Cordero de gloria, y exaltemos su incomparable majestad, al que vive por siempre, al gran yo soy, a Jesús. Levantemos nuestras manos. Levantemos nuestras manos y adoremos a Jesús, Cordero de gloria, y exaltemos su incomparable majestad, al que vive por siempre, al gran yo soy, al que vive por siempre, al gran yo soy, al que vive por siempre, al gran yo soy, al que vive por siempre, al gran yo soy, al que vive por siempre, al gran yo soy, al que vive por siempre, al gran yo soy, a Jesús, a Jesús.
Aleluya. ¿Cuántos creen que tenemos un Dios bueno? Tenemos un Dios bueno y más que bueno, amén. Gózate en Él. Aleluya. Dilo. Hoy estoy contento, hoy estoy feliz, lleno de su gracia y su favor en mí. Hoy quiero mostrarle al mundo su poder, su misericordia y su fidelidad. Es que no hay nadie como tú, Señor, incomparable es tu majestad. Honor y gloria siempre te daré, por siempre te exaltaré. Díselo. Es que Dios ha sido bueno, Más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que aleluya. Te amamos, Cristo. Hey, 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 hey. Es que no hay nadie como tú, Señor, incomparable en su majestad. Honor y gloria siempre te daré, por siempre te exaltaré. Es que Dios ha sido bueno, Más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, Él me libra de todo tormento, más que bueno, con su sangre me limpia de todo mal. más que bueno, Su palabra me da vida y me sustenta, más que su bueno, amor me llena sin igual. más que bueno. Gózate en Cristo, Él vive. Vamos, iglesia, acompáñame. Dilo. Es que Dios ha sido bueno, Más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, Él me libra de todo tormento, más que bueno, con su sangre me limpia de todo mal. más que bueno, Su palabra me da vida y me sustenta, más que su bueno, amor me llena sin igual. más que bueno. Aleluya. Santo eres Jesús. Una vez más, díselo. Es que Dios ha sido bueno, Más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, Él me libra de todo tormento, más que bueno, con su sangre me limpia de todo mal. más que bueno, Su palabra me da vida y me sustenta, más que bueno, su amor me llena sin igual. más que bueno. Gózate en Cristo. Que no se acabe el gozo. Díselo. Es que Dios ha sido bueno, Más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, dilo, bueno. es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que Dios ha sido bueno, más que bueno, mi Dios ha sido más que bueno, más que bueno, es que
Dios ha sido bueno. Aleluya. Aleluya. Que no se acabe el gozo, amén. Él ha cambiado nuestro lamento en baile. Aleluya. Escucha. Se fue de mi boca el canto triste, brota de mi corazón un canto alegre, qué alegría eterna te volviste. Vuelve a ser el niño que se divierte en la presencia de su padre y que no puede esconder la emoción. Cambiaste mi lamento en baile y te robaste toda mi atención. Tu gozo pegajoso es un gozo contagioso que nunca se acaba. Se te va a pegar. Podrán llamarme loco, Ya se me pegó. y no puedo contenerlo, yo sé que me muero de felicidad. Gracias, papá. De mi ser quitaron la amargura, estrenando cara voy, vivo sonriendo. Cuando llegaste con tu ternura, volví a ser el niño que pasa contento en la presencia de su padre y que no puede esconder la emoción. Cambiaste mi lamento en baile y te robaste toda mi atención. Tu gozo pegajoso ya se me pegó, es un gozo contagioso que nunca se acaba. Se te va a pegar. Podrán llamarme loco, ya se me pegó y no puedo contenerlo, yo sé que me muero de felicidad. Ya vamos, Jesús. Amo esta vida, amo vivir, amo esta vida, amo vivir, amo esta vida, amo vivir, amo esta vida y mi vida eres tú. Tu gozo pegajoso Ya se me pegó. es un gozo contagioso que nunca se acaba. Se te va a pegar. Podrán llamarme loco Ya se me pegó. y no puedo contenerlo, yo sé que me muero. Dilo. De felicidad. Tu gozo pegajoso ya se me pegó, es un gozo contagioso que nunca se acaba. Se te va a pegar. Podrán llamarme loco, ya se me pegó y no puedo contenerlo y sé que me muero de felicidad. Aleluya. Y en Barranquilla se alaba así. Te alabamos, Cristo. Gozo de papá que por nada se va, gozo de papá que por nada se va, gozo de papá que por nada se va, gozo de papá que por nada se va. Aleluya. Gozo de papá que por nada se va, gozo de papá que por nada se va, gozo de papá que por nada se va, gozo de papá que por nada se va. Es un gozo contagioso que nunca se acaba, pero esta canción sí. Apláudele con gozo al Rey. Aleluya, Él es digno de gloria y digno de honra. Amén. Ser tu amigo, que en vez de darme un castigo, si he caído tú me alientas. Cuánto quiero yo que te aparezcas ante quienes te han desconocido. Diles cómo hiciste las estrellas, que en Discovery lo cuentan, pero no me han convencido.
las alas de la mariposa, que aunque le han buscado el fundamento, no han podido echar el cuento de por qué besa la rosa. Cotidianamente te percibo, y si quiero yo que vuelvas pronto. Hey, tú eres el autor del universo y te estamos esperando para el autógrafo y la foto. Te amo, Señor, yo te amo. Te amo y te necesito. Y te amo, no sueltes mi mano, que yo solo quiero seguir tu camino. Y te amo, Señor, yo te amo. Te amo, te necesito. Te amo, no sueltes mi mano, que yo solo quiero seguir tu camino. Científicamente te conozco por las alas de la mariposa. Bonsoir à tous. Hola a todos, buenas noches. C'est une joie d'être là avec vous ici ce soir. Es una alegría para nosotros estar aquí con vosotros. Pour un traducteur, parce que mon espagnol, il n'est pas encore assez bon. Tengo un traductor porque mi español aún no está muy perfecto, Mais je travaille. pero trabajo. Ok. Tout est à propos de la grâce de Dieu. Todo es gracia de Dios. Et je vais vous partager un petit peu de mon témoignage pour vous montrer combien la grâce de Dieu, elle peut changer une vie. Subí a dar mis testimonios de cómo Dios puede cambiar una vida. Donc merci pour l'accueil, merci pour les musiciens, pour tout ce qui a été donné déjà. Gracias por la iglesia, por la alabanza, gracias a todos vosotros que estáis aquí. Et aujourd'hui, je voudrais vous inviter non pas à écouter ce message avec votre intelligence, Hoy os quiero invitar aquí, pero no a escuchar con inteligencia. pour ceux qui sont là, mais ceux qui sont chez eux et tous ceux qui entendent ce message ce soir. Todos esos que están aquí, fuera de aquí, en las casas, para que puedan entender la palabra. Parce que Dieu, il dit qu'il a mis dans le cœur de l'homme la pensée d'éternité. Porque Dios ha puesto en el corazón el pensar de la eternidad. Alors écoute le message avec ton cœur, il y a quelque chose que Dieu a déposé qui connaît la vérité en toi. Escucha la palabra con tu corazón, porque solo Dios conoce tu corazón. Amen. Amén. Tu peux enregistrer si tu veux. Ok. Donc me llama Cyril Cerdan. Es un hombre de origen español de Alicante, en el sur de España. Dieu m'a touché, Dios me ha tocado, mais je ne suis pas issu d'un milieu chrétien. Dios tocó mi vida, pero no vengo de una vida de familia cristiana. Je n'ai pas été élevé dedans quand j'étais petit. No he crecido en la fe y en la religión. Il y avait les traditions religieuses catholiques d'Espagne, Había tradiciones católicas de España, mais moi, ça ne me parlait pas tout ça. pero todas esas cosas no me hablaban a mí. Et même mes parents, même mon père et la famille qui étaient dans les traditions, ils n'y croyaient pas non plus. Mismo mis padres estaban en las tradiciones, pero no creían en eso. Et puis, j'ai fait ma vie, j'ai fait mon chemin comme le fils prodigue. He hecho mi vida, he hecho mi camino, como el hijo pródigo. Et je suis allé assez loin, j'ai touché à presque toutes les drogues. He ido muy lejos en mi vida, he tocado muchas drogas, Cocaïne, cocaína, Heroína. heroína, cannabis, marijuana, marihuana, droga psychédélique. droga que toca la cabeza, que da
et beaucoup d'autres choses. y muchas cosas más. L'alcoolisme. La bebía. Et mes deux parents étaient aussi dans l'alcoolisme. Mis padres estaban también en el alcohol, bebían mucho. Et c'était une situation très difficile. Era una situación muy difícil. Ma mère, elle partait en centre de désintoxication. Mi madre se iba en el centro de desintoxicación. Mon père était violent. Mi padre era violento. Et moi-même, bah, je suis devenu aussi violent et dans les addictions. Y yo mismo caí en la violencia y en la adicción de la droga. Et je cherchais un échappatoire parce que cette vie, elle était difficile. Y buscamos otro camino porque esta vida era muy difícil para mí. Et le diable, il est malin. El diablo sabe lo que hace. C'est un séducteur. Tiene mucha seducción. Et donc, la drogue, c'est séducteur. La droga es seducción. Parce qu'au début, on a l'impression que tout va bien, que ça change quelque chose en nous de positif. Cuando toquemos la droga, parece que estemos bien, que nos trae buenas cosas. Et petit à petit, ça vient nous tenir en esclavage et nous amener des problèmes sur nos vies mentales et dans la santé. Y poco a poco en la droga, pues caemos mal, nos trae muchos problemas psicológicos en el cuerpo. Mais le diable, il fait comme ça. El diablo trabaja así para Il destruir. va te donner 100 000 pesos pour pouvoir te voler 1 million. Te va a dar 100.000 pesos para robarte 1.000.000 de pesos. Il va te dire un petit peu de vérité pour pouvoir t'emmener loin dans le décor. Te va a decir según verdad para llevarte más lejos en el pecado. Et à force de continuer le chemin dans les addictions, je trouvais plus mon bonheur là-dedans. Y siguiéndolo en la adicción de la droga, el tiempo pasaba y ya no me encontraba muy bien en esa vida. C'était des situations galères en permanence, Situación muy difícil permanentemente, la violence, la violencia, le trafic. el tráfico. Et petit à petit, je commençais à toucher avec des personnes qui étaient plus hautes et qui étaient avec des armes. Y poco a poco pues, estaba en la delincuencia, comenzaba a tocar armas. J'ai fait un délit de fuite avec la police, j'ai fini en cellule pour le dégrisement. Una vez la policía estaba detrás mía, huí, pero me pillaron, me ponieron en la cárcel la noche misma. Et puis, le diable a amené quelqu'un sur ma route pour m'amener encore plus loin dans le mauvais camp. Y el diablo ha puesto una persona en mi camino para llevarme aún más lejos del pecado, Un sorcier. un brujo. Il venait de faire quelque chose pour un ami à moi, pour un collègue de travail. Había hecho una cosa, una bebida mala, Et le collègue de travail, il avait guéri. y el amigo de trabajo lo sanó con esa cosa. Mais vous savez qu'il existe une source de guérison mauvaise et une source de guérison qui vient de Dieu. Te puede ser sana para el diablo y puede ser sana por Dios. Le diable, il peut aussi donner quelque chose, mais lui, derrière, il va vouloir reprendre avec les intérêts. El diablo siempre te da algo, pero te coja otra vez para interés detrás. Le don qu'il donne, il n'est pas gratuit. Todo lo que da no es gratis. La grâce de Dieu, il n'y a pas de contre-coup, il n'y a rien à payer derrière. Dios cuando da, da gratis. Ya está pagado en la cruz. Et donc, ce monsieur, il est venu me voir aussi après avoir guéri mon ami. El amigo ese que estaba, le dio una cosa para sanar, el otro vino para mí. Et il m'a dit, toi, Tú, il y a quelque chose de spécial sur ta vie. hay algo en ti de especial Et je vais t'initier. y te voy a aprender cosas. Et moi, je commençais à croire parce que l'ami, il avait été guéri. Y yo comenzaba a creer porque mi amigo estaba sanado con ese hombre. Et il m'a mis un objet dans les mains, un pendule. Me ha puesto como una cadena y hacía de revolver así. Et l'objet, il s'est mis à partir dans tous les sens. Y esa cadena se iba en todas partes. Y venga moviéndose, venga moviéndose. Et il m'a dit, tu vois, il y a quelque chose. Y me dijo, tú ves, hay algo. Et je commençais à le croire encore plus et l'ennemi venait de m'emprisonner. Y yo comenzaba a creer y el diablo me captivó. Et donc, je suis parti dans la démarche de me former pour l'occultisme. Y fui con él para hacer formación en el ocultismo, Pour apprendre à guérir, para aprender a sanar, par rapport à avoir la voyance, à pouvoir para voir. ver todo lo que es astrología.
Et j'avais des dons et les choses fonctionnaient. y los dones andaban en mí Et j'avais une puissance. y había poder. Et je pouvais rentrer dans un lieu, toutes les lumières se mettaient à bouger. Cuando entraba en una parte donde había luz, las luces se movían. Les personnes qui étaient dans la sorcellerie, elles disaient « Oula, il y a quelque chose de spécial aussi avec lui, une Y, force. y cuando los brujos me veían que tocaba el ocultismo, decían de mí que había fuerza, había ya algo. » Et je suis allé encore plus loin, j'ai commencé à faire de la méditation. He ido en un manejo con meditaciones. J'ai expérimenté des choses où je suis sorti de mon corps. He experimentado que cuando salía yo de mi cuerpo, veía mi cuerpo Et je pouvais voir les personnes y veía la gente. et savoir ce qui se passait sans être dans mon corps. Y sin estar en mi cuerpo, yo salía de mi cuerpo y veía a la gente detrás de mí, alrededor de mí. Et au tout début où j'ai commencé, ça m'a amené un bien-être. A lo primero, cuando estaba así, me traía satisfacción, me encontraba bien, Mais comme pour la drogue, pero es como la droga. petit à petit, le diable il a commencé à demander ses droits sur ma vie. Poco a poco, el diablo cogía derecho en mi vida. Et je commençais à avoir des douleurs sur toute la colonne vertébrale, la tête. Y he comenzado a tener dolor en la columna vertebral, en la cabeza. J'avais des perturbations, j'entendais des voix dans ma tête qui m'insultaient. Entendía voces que me decían palabrotas, palabras feas. Je rentrais, je pouvais plus aller dans un magasin, dans un lieu, j'entendais les pensées des gens et des voix qui m'insultaient. Cuando entraba en un comercio, entendía la voz de la gente y palabras feas de demonios que me hablaban. Je voyais des silhouettes autour de moi, des silhouettes démoniaques. De mi ojo veía sombras de demonios, cosas satánicas. Je me dormais, je me réveillais le matin et j'avais des griffures sur le corps. Cuando me dormía la noche y que me levantaba por la mañana, veía que mi cuerpo había estado herido. Des objets qui bougeaient. Veía cosas en mi casa que se movían. Et puis un jour, à force de continuer dans les drogues et dans les addictions, Y un día, siguiendo todas esas cosas malas, j'ai commencé à faire une attaque cardiaque. me dio un ataque de corazón. Et le cœur s'est crispé, une douleur terrible est venue. Y un dolor vino muy fuerte en mi pecho, estaba muy mal. Et j'ai commencé à vibrer comme une vibration, à Y, sentir. y comencé a sentir vibraciones en mi cuerpo. Et j'ai senti que tout s'arrêtait, je ne pouvais plus parler, je ne pouvais plus bouger. Y me aumentaba, no podía moverme, no podía hacer más nada. Et j'ai commencé comme à sortir de mon corps et je voyais que j'étais en train de mourir. Y a ese momento no era igual, mi alma salía de mi cuerpo y me estaba muriendo, porque me estaba muriendo de verdad. Et là, j'étais devant le mur. Y ahí estaba a la fin. Et quelque chose en moi a eu peur de partir. Y a ese momento en mí había algo que me daba miedo de irme. Et alors que j'avais jamais demandé de l'aide à Dieu, quoi que ce soit, Y yo que nunca había pedido a Dios de ayudarme, quelque chose en moi, algo en mí, alors que ma bouche ne parlait pas, mi boca no podía hablar, mais a crié Dieu, aide-moi. en mi interior hay ese grito y ha dicho, Dios, ayúdame. Et instantanément, je suis revenu dans mon corps et toutes les douleurs ont cessé. Y al instante mi espíritu vino otra vez en su cuerpo y el dolor se paró. Mais je ne savais pas qui c'était ce Dieu. Pero yo no sabía quién era ese Dios. Et même une autre fois, je suis tombé d'un étage, la tête la première, parce que j'étais défoncé. Otra vez en mi vida estaba al primer etaje y como estaba todo borracho con droga, caí y pegué la cabeza primero en el suelo. Et pendant ce court instant, je me suis endormi. Y al caer me dormí Et je tombais la tête la y première. pegué la cabeza al suelo fuerte. Et quand je me suis réveillé au sol, j'avais rien. Y cuando me desperté no tenía nada. Dieu, il m'aimait déjà avant que moi je l'aime. Dios me quería antes que yo lo amaba. Dieu m'a gardé parce que j'avais plein d'occasions de partir. Dios me guardó porque en varias ocasiones me fuera podido morir. Dieu a sa main sur nous. Dios tiene su mano sobre ti. Et donc, j'ai commencé à chercher qu'est-ce qui m'était arrivé, qu'est-ce que c'était cette expérience. Y comencé a buscar qué es lo que me llegó de haber
llama al Señor. J'ai dit, s'il y a quelque chose, il faut que je sache. Si hay algo de arriba, tengo que buscarlo. Et j'allais dans les rues et puis il y a des personnes qui venaient me parler. Y cuando me iba de paseo en la calle, había personas que me hablaban Et ils venaient me parler de Jésus. y venía a hablarme de Jesucristo. Moi, je les envoyais un peu promener. Je disais, oh. Yo a lo Ayuda. primero pues le decía, "Pf, déjame tranquilo." Et puis, je rentrais chez moi et j'allumais la télé. Y entraba en mi casa, ponía la tele Et même un film avec des mafieux ou de drogue, y cuando miraba la tele con films de mafia, il y avait toujours le premier plan qui s'allumait, c'était un plan sur la croix chrétienne du mafieux. la primera cosa que yo cuando ponía la tele en las películas de mafia veía el zoom de la cámara fijado en la cruz. Je changeais de chaîne, une émission religieuse sur Jésus. Cambiaba de cana, había una misión religiosa de Jesús. Les infos, la publicité, quelque chose de politique qui parlait encore La de Jésus. publicidad, cambiaba de cana en la política, hablaban de, había algo de Dios, veía una cruz. Et pendant presque un an, Y durante un año j'ai été persécuté par Jésus, Dios me persecutó, avec des signes tout le temps. siempre hablándome de varias maneras. Et un jour, je vais chez un ami à moi qui était aussi dans les addictions et la drogue. Y una vez fui a ver a mi amigo que estaba en la droga como yo Et puis il était défoncé, il prend un livre dans la bibliothèque y estaba todo lleno de droga, no estaba bien, estaba dando como borracho et il me sort un livre. y me saca, va a su biblioteca, me saca un libro Et il me dit, lis ça. y me dice, léelo, toma. Et c'était un livre chrétien illustré pour les enfants. Y era un libro cristiano para los niños chicos. Et j'ai dit, encore Jésus. Otra vez Jesús. Et donc j'ai pris ce livre. Y cogí ese libro. Et il y avait quelques petits passages de la Bible. Había unos cuantos versículos de la Biblia. Et le passage, il disait, Jésus est le chemin, la vérité et la vie. Jesús, el camino, la verdad y la vida, decía. Et nul esos ne vient au Père que par lui. Nadie va al Padre sino por mí, por Jesús. Et puis j'ai commencé à regarder ce livre. Y sigo leyendo el libro. Cette parole, elle produisait quelque chose en moi, ça faisait quelque chose. Esa palabra trabajaba en mi corazón. Mais quand je suis arrivé dans l'histoire de Jonas qui se fait manger par un gros poisson, Y cuando llegué a la historia de Jonás, que se hace comer por un gran pescado, j'ai dit, mais ils ont pris plus de drogue que moi, les chrétiens, ils sont fous. me dije ahí, pues los cristianos han fumado más que yo. Et donc j'ai laissé ça tomber. Y he dejado ese libro. Mais il y avait toujours cette parole qui disait, Jésus est le chemin, la vérité et la vie. Pero siempre había esa palabra que venía a mi corazón, que Jesucristo es el camino, la verdad y la vida. Et moi, je poursuivais, je continuais mes bêtises. Yo siguiendo haciendo cosas feas, Je vendais de la drogue et j'ai vendía vendu droga, mon petit frère, à mon petit frère vendía droga mismo a mi hermano, qui est tombé dans l'héroïne. que ha caído en la heroína. Et ma famille n'allait pas bien. Mi familia no iba bien. Mes parents pensaient divorcer. Mis padres querían divorciar. Ma mère, elle partait en centre pour les addictions. Mi madre se iba en centro de adicción. On n'avait plus de nouvelles de mon petit frère qui était à la rue pendant presque un an. No tenía más novedad de mi hermano que estaba en la calle durante un año. Et je devais élever le dernier de mes petits frères. Y tenía yo que ocuparme de mi pequeño hermano. Et toute cette vie, il n'y avait plus rien que j'aimais. En esa vida ya no me gustaba. La drogue, la corruption, La droga, la corrupción, la compétition, la competición, la violence. la violencia. Même les gens que j'aime, ils n'aiment pas assez la vie pour rester. Même les gens que j'aime, ils n'aiment pas assez la vie pour pouvoir changer. Mismo las personas de mi familia no me aguantaba así, para quedarme en esa Et j'avais quieta. déjà fait des tentatives de suicide. Muchas veces quiero quitarme la vida, Mais là, j'étais déterminé à aller plus loin. à en pero finir. ahí ya estaba a lo máximo, quería matarme. Et donc, j'ai mis comme un ultimatum à Dieu. Ya yo he puesto como una limita a Dios. Et j'ai dit, montre-moi quel est le chemin, parce que si tu ne me montres pas, moi, je vais en finir me suicider. Yo le dije a Dios, muéstrame dónde está el camino, porque si no me voy a quitar la vida.
Si le chemin c'est dans l'islam, je vais dans l'islam. Si el camino de la verdad los musulmanes, iré a ver a los musulmanes. Si le chemin c'est chez les bouddhistes, je vais chez les bouddhistes. Si el camino de la verdad es que a los budismos, iré a los budismos. Si c'est chez les juifs, je vais chez les juifs. Si es los judíos, iré con los judíos. Si chez les chrétiens, ok, je vais chez les chrétiens. Si en la vida es que a los cristianos, iré con los cristianos. Mais s'il n'y a rien qui se passe, moi je ne croirai pas en toi, je veux me suicider. Pero si no se pasa nada, me quito la vida. Et il faut que tu fasses quelque chose de très fort. Tengo falta que haga algo de fuerte en mi vida. Et puis à l'époque, je travaillais dans le bâtiment. A la época yo trabajaba en todo lo que es construir las casas. Et donc, je vais voir le fournisseur du matériel. Voy a ver un profesional que da cosas para trabajar en los pisos. Je lui ai rien dit. Moi, j'avais fait cette prière à Dieu. J'ai dit, montre-moi quel est le chemin. Y yo no, a esa persona no le dije nada. Il vient vers moi, il me regarde et il me dit, j'ai les fournitures qu'il vous faut. Vino para mí y me dijo, tengo todo el material que usted tiene falta. Et puis, il me regarde dans les yeux Y me mira en los ojos et il me dit, y me dice, continue de chercher. sigue buscando. Tu es pas loin de la vérité. No estás lejos de la verdad. Ah non, non, c'est pas ça. Qui a dit, je suis le chemin, la vérité et la perdón. vie? Le dijo esa persona, ¿quién ha dicho yo soy el camino, la verdad y la vida? Et moi, je le regarde, j'ai commencé à avoir peur Me quedé mirándole, temblando, parce que je savais que c'était Jésus. porque yo sabía que era Jesús. Et je lui réponds, un philosophe chinois, Y yo le respondo, es un filósofo chino que dijo eso, Lao Tzu, Lao Tzu, pour voir qu'est-ce qu'il va me dire. para ver lo que me iba a decir. Et là, il me regarde avec une autorité, il me dit, Y ahí me mira con autoridad, continue de chercher. sigue buscando. T'es pas loin de la vérité. No estás lejos de la verdad. C'est Jésus-Christ qui a dit ça. Es Jesucristo que dijo eso, que dijo eso. Ay, Dios mío, que lo digo. Et là, Viva la Francia. j'ai eu très peur. Y ahí he tenido mucho miedo. Parce que en moi, il y avait une lutte, un combat. En mi interior había combate. C'est vrai, c'est pas vrai. ¿Es verdad, no verdad, Cristo? Et j'ai pensé à toute l'année, tous les signes que Jésus m'a fait. Y me puse a pensar todo ese año como Dios me habló de varias maneras. Je lui demande quel est le chemin. Le monsieur me dit encore, voilà, c'est ça le chemin. Le pedí al Señor cuál es el camino. Ese hombre me dijo que el camino es Jesucristo. Et chez moi, dans ma chambre, je ne savais pas comment il fallait faire. Y en mi casa, en mi habitación, yo no sabía cómo acercarme de Jesús. J'ai dit, ok, Digo, ok, je veux te suivre. quiero seguirte, Señor. Et puis, le lendemain, je me suis levé Y el día después me levanté et toute ma pensée avait changé. y toda mi forma de pensar cambió. J'ai commencé à parler à ma famille, à mes parents, à mon entourage. He comenzado a hablar del Señor a mi familia, a mis amigos, Et avec des mots nouveaux et une intelligence nouvelle. y con palabras nuevas y un pensar nuevo. Avant, j'étais pensé pas très intelligent et là, je me disais, mais je parle bien, c'est très intelligent ce que je dis. Antes no hablaba con inteligencia y ahora tanto hablaba con inteligencia porque el Señor tocó mis pensamientos. Et je répondais à toutes les questions sur la vie, l'existence, tout ce qu'on pouvait se poser. Y respondía a la gente que le hablaba del Señor, de lo que era la vida en Cristo, Et les gens m'écoutaient. y la gente me escuchaba. Il y avait une présence autour de moi. Había la presencia de Dios alrededor de mí. Et à un moment, je me suis dit, mais il ne faudrait pas que je dise trop de bêtises parce que je n'ai pas lu la Bible. Y a un momento dado me dije yo, tengo que ver si digo la verdad, porque le hablo de Jesús, pero no sé si lo que digo es justo. Et donc, je suis allé m'acheter une Bible. Y ya entonces fue a comprarme una Biblia. Et quand j'ai lu la Bible, Y cuando me puse a leer la Biblia, j'ai compris que tout ce que j'étais en train de leur annoncer, c'était le message de l'Évangile. me di cuenta que todo lo que yo había dicho a todas esas personas estaba escrito en la Biblia. Que je n'avais pas lu. Que yo no la había leído, la Biblia, Mais je venais de faire l'expérience de la nouvelle naissance. pero hice la experiencia de la nueva nacimiento en Cristo. Et j'avais maintenant le Saint-Esprit en moi qui changeait mon intelligence et qui me guidait dans toutes les choses. Y tenía yo en mí el Espíritu Santo que me guiaba, que me daba la inteligencia que tenía falta.
Et donc, quand je lisais la Bible et que dans Jean 3, il était parlé d'une nouvelle naissance, Y cuando yo leía la Biblia que habla de en Juan 3, que habla de la nueva nacimiento, je pouvais dire, ok, ça, yo je podía l'ai. decir, ok, eso sí, ya está, ya nació de nuevo. Quand il parlait de l'intelligence renouvelée, je pouvais dire, ok, ça Cuando aussi, je l'ai. hablaba en la palabra que renueva la inteligencia, yo decía, ok, eso el Señor ya lo ha hecho el Espíritu Et je suis Santo. tombé sur les versets dans Marc 16, Y caí encima de los versículos de Marco 16, qui dit que ceux qui croiront en dice lui, ils imposeront les mains aux malades. que el que cree en Él pondrá su mano para sanar, Ils chasseront les démons. retrasará los demonios. J'ai dit, ben, je vais essayer sur moi. Y yo me dijo, pues yo aprobé encima de mí, Parce qu'avec tout ce que j'ai fait, je dois être chargé. porque con todo lo que he hecho estoy cargado. Et j'ai commencé à prendre l'autorité dans le nom de Jésus, He comenzado a coger autoridad en el nombre de Jesús, sur ma vie, sur tout ce qui me tenait captif. encima de mi vida, en todo lo que me tenía captivo. Et pendant 1 heure, Y durante una hora, j'ai senti quelque chose qui commençait à monter en moi, monter en moi. y durante una hora orando he visto que había algo que estaba subiendo, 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 subiendo. Et quelque chose m'a quitté. Y algo me quitó. Et après, je voyais la vie en couleur, j'avais plus envie de mourir, j'étais libéré d'un Y a- esprit de mort. Y a ese momento mi forma de ver la vida cambió. Ya no tenía ganas de morir, veía la vida muy bella. Waouh! Wow. Ça aussi, je peux dire, j'ai expérimenté. Eso puedo decir lo que que le he experimentado. Et j'ai dit, mais alors je veux voir aussi que ceux pour qui j'impose les mains, ils soient guéris. Y ahí me he dicho, yo quiero también orar para la gente, para que esté malo, que pueda estar sanado. Ma maman, elle avait eu un accident, le nez cassé, elle devait se faire opérer. Mi madre tuvo un accidente, tenía toda la nariz rompida, tenía que ser operar. Et je suis allé voir ma maman, Y fui a ver a mi madre, qui me prenait pour un fou. que me cogía por un loco. Je lui ai dit, ça risque de te surprendre, mais je vais prier pour toi. Te vas a sorprender, mamá, pero voy a orar para ti. Et j'ai prié pour elle, j'ai dit, au nom de Jésus, sois guérie. Y me puse a orar en el nombre de Jesús, que esté sana ahora. Sur le moment, il ne s'est rien passé. A ese momento no se pasó nada. Je l'ai laissée et je suis revenu la voir le lendemain. La dejé y vení otro día después. Et pendant la nuit, Y durante la noche, le Seigneur lui avait redressé le nez, l'os et tout remis en ordre complètement. el Señor le sanó toda su nariz y no tenía más falta de operación porque estaba todo roto. Dios la sanó. Et donc j'ai commencé ma vie chrétienne comme ça. Y he comenzado mi vida cristiana así. Je ne savais Orando. pas, je connaissais rien au milieu chrétien. No conocía nada al medio cristiano, a la iglesia, no conocía nada. Je ne savais pas s'il fallait aller voir un prêtre, un pasteur. No sabía si tenía que ir a ver un cura, un pastor, Et je priais pour les gens, ils étaient guéris. pero me ponía a orar para la gente estaba sana. En el Je nombre de chassais des Jesús. démons et ils étaient libérés. Rechazaba, tenía autoridad contra los demonios, tenía autoridad que Dios me había dado. Et puis Dieu ensuite m'a guidé vers des personnes qui étaient matures dans le Saint-Esprit. Y Dios, por el Espíritu Santo, me guió a encontrar personas que tenían estatura espiritualmente Et qui ont pu m'aider, me former. y me han ayudado, hombres de Dios, me han dado formaciones, me han educado Et espiritualmente me libérer dans un ministère apostolique. para liberarme en un ministerio apostólico. Et l'onction, elle allait en grandissante. Y la unción ha estado de gloria en gloria. Et aujourd'hui, on ne compte plus le nombre de cancers qu'il y a eu de guéris. Ahora no cuento más los nombres de cáncer que Dios sanó a través de mí. Un enfant qui n'était pas viable, mort dans le ventre de sa mère. Una mujer preñada tenía un bebé adentro, estaba casi muerto, tenía Avec tous les organes qui étaient sortis todos los hors du corps. órganos adentro del bebé sacados. Dieu a fait un miracle, il a ramené tous les organes dans l'enfant et il est sorti vivant. Adentro mismo de la barriga Dios sanó el bebé y estuvo sano. Des membres qui n'existaient pas, qui se sont créés. Los dedos que no existían se puso a crecer también adentro. Dieu peut faire ce qu'il veut comme il veut. Dios hace lo que quiere como Él quiera. On a vu des personnes, on priait dans des réunions, et puis les personnes, elles maigrissaient, elles perdaient leurs pantalons des tours de taille. En reuniones cuando estaba predicando, personas que tenían problemas de peso se ponían a adelgazar. On a eu des personnes qui n'avaient pas de cheveux, les cheveux se mettaient à pousser. Había personas que no tenían pelo como yo y se han puesto a crecer.
Vamos a orar. Rien n'est impossible à Dieu. No hay nada de imposible para Dios. Et la Bible, elle nous dit que tout est possible à celui qui croit. La Biblia dice que todo es posible al que cree. Et si tu crois, Si tu tu verras la crées, gloire de Dieu. Verá la gloria de Dios. Et donc c'est important aujourd'hui de laisser Dieu faire comme il veut, d'être libre. Es importante dejar a Dios de hacer como Él quiera, que maneje como Él quiera. Dieu, la folie de Dieu, elle est plus sage que nous, que notre sagesse humaine. Que Locuria. la locura de Dios tiene más sabiduría que la inteligencia del hombre. Et une fois, j'avais plus d'essence dans ma voiture et Dieu m'a remis un plein d'essence. Una vez tenía mi coche, no tenía más gasolina y el Señor me puso el plein. On était dans une fois une campagne d'évangélisation à Madagascar. Estaba en una campaña de evangelización en Madagascar Et on a voulu nourrir les personnes qui étaient nécessiteuses. On avait acheté du riz. y teníamos que dar de comer a personas muy pobres. Et le pasteur me dit, on a acheté 300 sacs de riz. Y el pastor de esa iglesia me dijo, vamos a comprar 300 kilos de arroz. Mais comment on va faire? Il y a plus de 500 personnes qui sont venues. Y me dijo, pero ¿cómo vamos a hacer para darle comida si hay 500 personas? J'ai dit, ben, Jésus, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Y yo le dije, Jesucristo es el mismo ayer, hoy y eternamente. Donc je prie pour la multiplication. Me puse a orar para la multiplicación del arroz. Il est venu me voir après, il me dit, mais c'est un miracle, c'est incroyable. Vino a oírme después y me dijo, hay un milagro. On a distribué plus de 500 sacs de riz Vamos a distribuir más de 500 sacos de arroz. et il en restait 44. Y quedaba 44 sacos de aún. Dieu peut faire ce qu'il veut, c'est de Dieu dont on a besoin, c'est pas de l'argent. Dieu est le grand pourvoyeur. No tenemos falta de dinero, tenemos falta nada más que de Dios. Es Él que proveerá para tu vida. C'est Dieu qui pourvoit à tous nos besoins. Es Dios que proveerá para todos tus gastos, para toda tu vida. Des fois, on essaye, nous, de se battre et de faire des choses, mais quand on se confie en Dieu, c'est facile parce que c'est Dieu qui fait et non plus nous. De veces estemos batallando, probando de hacer, de no hacer para obtener algo, pero es Dios que verá por nosotros, es Dios que proveerá para nosotros. Donc, quelle est ta difficulté aujourd'hui? ¿Cuál es tu dificultad hoy? Il n'y a rien qui n'ait pas été payé à la croix. No hay ninguna cosa que Jesucristo ha pagado en la cruz. Tu as un problème, ¿Tiene un problema? Jésus est la solution. Jesús es la solución. Et la Bible, elle nous dit que Dieu nous a tant aimés, La Biblia dice que Dios nos ha tanto amado qu'il a donné la vie de son Fils Jésus à la croix pour nos péchés. que ha dado su Hijo unigénito a la cruz de Calvario para ti. Et donc, notre foi est importante. Vuestra fe es muy importante, Parce que par la foi, on commence à ouvrir la porte à Jésus et Jésus, il peut rentrer dans nos vies. porque con la fe abre la puerta de tu corazón y Cristo viene en ti. Un tout petit peu comme une graine de moutarde. Aunque tenga la fe de un grano de mostaza. Simplement, moi, dans ma vie, j'ai dit, s'il y a quelque chose qui existe, viens dans ma vie. Yo simplemente he dicho a Dios, si hay algo, ven en mi vida. Je veux savoir. Yo quiero saber. Et ça suffit pour pouvoir rencontrer Jésus. Y eso ha sido suficiente para encontrar a Cristo. Mais vous vous rendez compte, j'aurais pu mourir. Yo me fuera puesto a morir, iba a morir a la época, Sans jamais avoir demandé à Dieu s'il existait, s'il était là. me fuera puesto a morir a la época cuando yo tocaba la droga sin saber que existía. Et j'aurais pu passer une éternité Y si yo me fuera muerto a la época, fuera estado en infierno, coupé de l'amour de Dieu. cortado del amor de Dios. Alors aujourd'hui, je vais encore vous parler de l'Évangile.
Hoy quiero hablar del Evangelio, la meilleure nouvelle que vous pourrez avoir de votre vie. la mejor novedad que puede tener para tu vida. Et Dieu, il veut être une assurance pour que quand on part de cette vie, on soit avec lui pour l'éternité. Dios te quiere dar asegurancia para que tú sepas que allí en la gloria estarás al lado de Él. Mais on prend pas l'assurance d'une voiture après avoir eu l'accident, on le prend avant. No cogemos una asegurancia de un coche cuando tenemos un accidente. Después lo cogemos antes de tener un coche. Et qui sait quand il partira? ¿Quién sabe cuánto tiempo te queda aquí en tierra? Personne ne connaît le jour sauf celui qui l'a fixé. Nadie conoce su tiempo aquí en tierra, nada más que Dios. Dieu use de patience, mais il ne faut pas aller trop loin. Dios tiene paciencia, pero no tenemos que usar la paciencia de Dios. Et c'est pour ça que plus je peux décider de me positionner pour lui, Por eso es que es importante de coger una decisión en Él. plus vite je vais rentrer dans les projets de Dieu et la vie. Más temprano cojo una decisión, más temprano estoy en su presencia y Dios cuida de mí. Donc on a besoin de rencontrer Dieu. Tenemos que reencontrar nuestro Dios. Comme je vous disais, dans Jean 3, la Bible elle nous dit qu'il nous faut naître de nouveau pour pouvoir accéder au royaume de Dieu. Como dice Juan 3, tenemos que nacer de nuevo para entrar en los reinos de Dios. Et c'est le Saint-Esprit qui va nous produire cette naissance. El Espíritu Santo que va a producir en nosotros esa nueva nacencia. Parce que la Bible elle nous dit que celui qui est né de l'Esprit, il est esprit. La Biblia dice que el que ha nacido del Espíritu es Espíritu. Et dans l'Esprit, nous sommes saints, nous sommes parfaits, nous sommes de cette identité-là. Y en Espíritu somos perfectos en Cristo. Tenemos nuestra identidad en Él. La chair, elle va passer. La carne pasará, Mais notre nouvelle nature, le nouvel être, il va être pour toute l'éternité. pero nuestro espíritu irá sobre la presencia de Dios. La Bible, elle nous dit, la Bible, elle nous dit La Biblia dice que la vie, c'est de le connaître. que la vida es de conocerlo. Et le mot le connaître, La palabra de conocer ce n'est pas connaître des choses à propos de Jésus. no es conocer cosas de Jesús, Ce n'est pas connaître des histoires à propos de Jésus. no es conocer historia de Cristo. Moi, j'avais entendu parler de Jésus dans le catholicisme. Yo había entendido en el catolicismo hablar de Jesús, Mais c'était des traditions et pour moi, ça ne m'amenait pas à la vie. pero era tradición, a mí no me llevaba a la vida. Alors que Dieu, Pero Dios il veut qu'on le connaisse. quiere que tú lo conozcas. Et le mot le connaître dans Jean 17, Y la palabra conozca, conocerlo, Jean 17, verset 3, Juan 17, versículo 3, qui nous dit la vie éternelle, la vida eterna c'est qu'ils te connaissent, es de conocerlo a Él. toi le seul vrai Dieu, Tú, el solo Dios, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. y el que tú enviado, Jesucristo. Et le mot le connaître, Y la palabra conocer c'est le même mot que quand un homme il connaît une femme dans Et la- l'intimité. es la misma parte, es la misma significación que con un matrimonio se casan, hacen uno en Cristo. Uno, una persona. C'est quelque chose d'intime. Dieu vient te rencontrer dans l'intimité. Es algo de íntimo. Y en esa intimidad Dios viene en tu encuentro. Aujourd'hui, qui c'est qui voudrait se marier avec quelqu'un qu'il n'a jamais vu? Hoy, ¿quién quería casarse con una persona que no conoce? Personne. Nadie. Eh bien, on peut entendre parler de Jésus. Podemos tener de hablar de Jesús. C'est comme si je vous dis, voilà, moi je vais vous parler de Joachim. Es como si yo dijera, mira, voy a hablar de Cyril. Joachim, il est comme ça. Joachim, il a un bon cœur. Joachim, il est ci. Joachim, il est fort. Joachim. Es como si fuera, bueno, conozco a Cyril, bueno, fuerte, lindo, Mais vous ne l'avez pas rencontré. pero no la habéis reencontrado porque no la habéis visto. Et donc, vous ne pouvez pas l'épouser. Y no puedes hacer uno con él. La vie, c'est de le rencontrer, c'est de le connaître. La verdadera verdad es de encontrar a Dios íntimamente. Et c'est le Saint-Esprit qui va nous convaincre. C'est le Saint-Esprit qui va toucher nos vies. Es el Espíritu Santo que va a
cambiar nuestro corazón, a que nos va a llevar a su presencia. Sans le Saint-Esprit, ça reste une tradition religieuse. Sin el Espíritu Santo queda una tradición religiosa. Sans le Saint-Esprit, Sin el Santo Espíritu, nous sommes comme des outres vides. somos como ¿cómo se llama? Botella Basa vide. vacía, bajas vacía. Et donc, pour rentrer dans la vie, il faut naître de nouveau. Para entrar en la vida en Cristo falta nacer de nuevos. Pour pouvoir s'engager dans une relation de mariage et épouser Christ, Para ir adelante con el Jesucristo y hacer una unión con Él, nous avons besoin de le rencontrer. tenemos falta de encontrarlo íntimamente. Et c'est le rôle du Saint-Esprit de nous amener cette révélation. Y eso el Espíritu Santo es el que nos puede dar esa revelación. C'est le rôle du Saint-Esprit de nous convaincre de péché, de justice et de jugement. Es la revelación del Espíritu Santo que nos convence de pecado, de justicia, de condenación. Mais sans la rencontre avec le Saint-Esprit, je ne peux pas connaître le caractère de Dieu, qui il est. Pero sin reencuentra con el Espíritu Santo no puedo ser quien es Dios, Jesucristo. Il y a des personnes dans la Bible qui viennent voir les apôtres Hay personas en la Biblia que ven a veces los apóstolos et ils leur disent qu'ils ont été baptisés du baptême de Jean. y dicen que han estado bautizados en el bautismo de Juan. Et il leur dit, mais vous avez reçu le Saint-Esprit quand vous avez été baptisés? Y dicen, ¿habéis recibido el Espíritu Santo cuando habéis été bautizado? Et il dit, mais on n'a même pas entendu dire qu'il y a un Saint-Esprit. Y alguien que decía, pero yo no entendió hablar que había el Espíritu Santo. Comment ils pouvaient s'engager dans la voie nouvelle avec Dieu ¿Cómo podían entrar en ese camino con Él? alors que c'est le Saint-Esprit qui les convainc de péché, de justice et de jugement? Si no tienen el Espíritu de Dios, no pueden andar convencidos del pecado. C'est le Saint-Esprit qui nous fait rentrer dans la vie nouvelle et dans l'engagement avec Dieu. El Espíritu Santo que nos hace entrar en los propósitos, en la presencia de Dios. C'est le Saint-Esprit qui fait la circoncision de cœur. El Santo Espíritu que santifica nuestros corazones. Et la bonne nouvelle, Y la buena novedad, la Bible, elle nous dit que si tu demandes, tu reçois. la Biblia dice que si tú pides, tú recibirás. Et donc, si tu ne le connais pas, Si no lo conoces, tu peux lui demander. puedes pedirle. Et il nous promet qu'il nous enverra le Saint-Esprit. Y ha prometido que enviará el Espíritu Santo sobre ti. Une puissance Un poder qui va changer nos vies, nos situations, que va a cambiar tu vida, tu pensamiento. et qui va venir et nous révéler le cœur du Père. Y va a venir, te va a revelar el corazón del Padre. Mais sans le Saint-Esprit, Sin el Espíritu Santo, je marche dans la chair, ando en carne, avec un Dieu que je ne connais pas, con un Dios que no conozco. qu'on m'a raconté en histoire. Que ando con un Dios que conozco, que me han hablado de él, pero no sé realmente quién es. Mais sa parole n'est pas vivante dans ma Y vie. su palabra no es viva en mí. Et c'est sa parole vivante, son Saint-Esprit qui va changer ma vie. Es su palabra, su Espíritu Santo que cambiará vuestra vida. La Bible, elle nous dit aussi que l'évangile, c'est pas des jolis discours, des paroles. La Biblia dice que no son nada más que palabricas, palabras tranquilas, palabras simples. Parce que si je dis à mon épouse, je t'aime, Porque si digo a mi esposa te quiero, mais que je lui montre pas, pero no se lo demuestro, est-ce qu'elle va se dire que son mari l'aime? ¿es que tú te crees que mi mujer lo va a creer? Et, et Jésus Jesús veut nous démontrer l'amour de Dieu. te quiere demostrar su amor. Et les signes, les miracles et les prodiges, ils sont là pour taper à la porte de ton cœur et te dire je t'aime. Los siglos, los milagros, los prodigos son para pegar a tu corazón para decirte te amo. Et donc ce soir, on va prier pour des guérisons. Esta noche vamos a orar para la sanación. On était dans une assemblée à Cartagena Estamos en una iglesia Cartagena, et on a vu des guérisons, des miracles. hemos visto un milagro y sanación. Des personnes qui tombaient dans la puissance du Personas Saint-Esprit. que se caían en la presencia de Dios. On a vu des personnes guérir une tumeur cancéreuse qui a Había disparu. una hermana que tenía un tumor que le estorbaba y se desapareció.
un problème de malformation, des hanches qui disparaissaient. Había un responsable, un pastor que tenía problemas en la, no sé cómo se dice, la cadera. Cadera, ay, cadera. Y Dios sanó. Il n'y a rien qui soit impossible à Dieu. No hay nada de imposible para Dios, Mais nous avons besoin du Saint-Esprit. pero tenemos falta de la presencia del Espíritu Santo. Si vous regardez Pierre, Si miráis a Pedro, Pierre dans la Bible, Pedro en la Biblia il a marché à côté de Jésus. andaba al lado de Jesús. Et pourtant, il a été capable de renier Jésus. Y sin embargo, renegó a Cristo, lo negó. Mais Pierre, quand il a été rempli du Saint-Esprit, Pero Pedro, cuando estaba lleno del Espíritu Santo, il a été capable d'aller jusqu'au bout de la course. ha sido capaz de ahí adelante. Parce qu'il avait beau être avec Jésus, en fait, il ne le connaissait pas. C'est le Saint-Esprit qui lui a révélé tous les enseignements et la finalité. Porque mismo que estaba al lado de Jesucristo no lo conocía. Es luego cuando el Espíritu Santo lo ha tocado que puede ir adelante. On peut lire la Bible, Podemos leer la Biblia, mais sans le Saint-Esprit, pero sin el Espíritu Santo, la lettre peut être une lettre qui tue. la letra puede ser una letra que mata. C'est pour ça qu'aujourd'hui, ce que je vous enseigne, c'est de vouloir chercher et rencontrer le Saint-Esprit. Y lo que os enseño hoy es de encontrar la presencia del Espíritu Santo, Parce que c'est ça qui nous fait passer de la vie à la mort. porque es lo que nos hace pasar de la muerte a la vida. Parce que c'est la rencontre avec le Saint-Esprit qui va grandir en nous, qui va nous amener à changer d'attitude vis-à-vis du péché. Porque es el Espíritu Santo en nosotros que va a cambiar los corazones interiormente y que nos va a llevar más allá. C'est le Saint-Esprit qui va nous aider à surmonter tous les défis de la vie. Es el Espíritu Santo que te va a ayudar a surmontar todas las pruebas de tu vida. Et donc, aujourd'hui, Hoy il est important, si es tu muy ne le connais importante, pas, si no lo conoces, que tu puisses lui dire que pueda decirle que tu veux le rencontrer. que tú quieres encontrarlo. Il est un bon père. Il ne donne pas un serpent à ses enfants qui lui demandent du pain. Dios cuando da, que tú le pides un pan o te va a dar una serpiente. Aujourd'hui, je voudrais savoir qui ne connaît pas le Saint-Esprit et qui voudrait le rencontrer. Hoy quisiera saber quién no conoce al Señor Jesús y que quiere encontrarlo. Levez la main s'il y a des Levanta personnes la qui ne mano. connaissent pas et qui voudraient le rencontrer. Si le message brûle dans vos cœurs, s'il y a des personnes qui... Même les enfants, il dit laissez venir à moi les Mismo petits-enfants. los niños, no hay edad para acercarse de Jesús. Cristo dijo, dejar venir a mí los niños. On a vu des enfants, Hemos visto niños, peut-être 8 ans, 8 años por ahí, ils étaient touchés par le Saint-Esprit. estaban tocados por el Espíritu Santo Et quand ils rencontraient le Saint-Esprit, y cuando encontraba el Espíritu Santo, la crainte de Dieu venait el temor de Dios venía et ils avaient envie de bien faire les choses et de changer de vie. y querían cambiar de vida y andar correcto. La conviction de péché La convicción de pecado venait sur leur vie. venía sobre los niños. Mais il n'y a que le Saint-Esprit qui peut produire ces Hay choses. nada más que el Espíritu Santo que puede hacer una cosa así. Et même les parents nous ont dit, mais qu'est-ce que vous avez fait? Nos enfants, ils nous écoutent, ils veulent bien travailler à l'école, ils veulent faire le mieux. Mismo los padres nos decían, pero ¿cómo eso que nuestros niños ahora escucha, obedece, quiere trabajar bien a la escuela? On n'a rien fait du tout, c'est le Saint-Esprit. No hemos hecho nada de extraño, es el Espíritu Santo que ha hecho su obra. Amen. Amén. Ok, donc on va prier et pour s'il y a des besoins pour démontrer la gloire de Dieu. Vamos a orar para S'il y demostrar a- S'il y a des besoins pour démontrer Si hay- la gloire de Dieu. si hay falta de oración para que veáis que Dios sana. Si tu es dans ta maison, que tu entends ce message là où tu es, que tu te sens attiré, viens. Si tú estás en tu casa y quieres salir de tu casa, ven, acércate, Dios va a sanar. Peu importe là où tu es, ce que tu as fait. No importa lo que ha hecho y donde esté. Il n'y a rien qui surpasse l'amour de Dieu pour ta vie. No hay nada que
depasa a nuestro Dios. Et lui, il veut pas te condamner, il t'aime. Él no te condena, Él te amas. Il veut changer ta vie. Quiere cambiar tu corazón. Il veut t'emmener dans une voie nouvelle. Te quiere llevar a una vida nueva. Et il veut que tu prospères dans tous les domaines de ta vie. Quiere que tú prosperes en todos los aspectos de tu vida. Il est le meilleur parent que tu puisses avoir. El mejor papá que tú puedes tener. Il veut le meilleur comme nous on veut pour nos enfants. Él quiere el mejor para ti como nosotros en nuestra forma de ser Il queremos. dit que si nous savons donner, nous qui sommes mauvais, des bonnes choses à nos enfants. Si yo, malo que soy, quiero dar lo mejor para mis hijos, Combien il en donnera encore des plus excellentes pour ceux qui les lui demandent. cuánto más fuerte Dios quiere dar aún más bendiciones y dar a sus hijos. Mais si le Saint-Esprit touche ton cœur et tape à la porte, El Espíritu toca tu corazón y pega a la puerta. si le Seigneur te guérit, Si el Señor te sana, il t'aime sans condition, te ama sin condición, mais c'est parce qu'il vient taper à la porte de ton cœur pour te dire je t'aime. Él viene a pegar a tu puerta de tu corazón para decirte te amo. Ne reste pas dans la voie où tu es. No te quedes en el camino donde estás. Tu vas te perdre et le diable, il veut te voler ta vie pour l'éternité. Te vas a perder si te quedas fuera de Dios y el diablo quiere que te pierdas. Je tape à la porte pour te dire je te veux avec moi. Cristo dice, te pego en tu puerta, te quiero al lado de mí. Je tape à la porte pour te dire viens à mes côtés, tu seras protégé. Ven, ven, acércate de mí, te protegeré. Peu importe la tempête qui se dresse devant toi. No importa la tribulación, la dificultad que tú Peu puedas importe la pasar. difficulté qui se dresse devant toi. No importa la dificultad. On a prié pour des personnes et même des finances surnaturelles sont apparues sur leur compte bancaire. Hemos orado para personas que tenían problemas económicos en su banca, en la cuenta estaba llena. C'est de Dieu dont nous avons besoin. Tenemos una falta nada más que de Dios. C'est de Dieu dont nous devons dépendre. Tenemos que depender nada más que de Dios. C'est Dieu qui pourvoit en toutes choses à nos vies. Es Dios que proveerá para toda tu vida. Les chaussures de son peuple ne se sont pas usées dans le désert. En el desierto no usaron sus zapatos durante 40 años. La manne tombait du ciel El pan caía del cielo et beaucoup de miracles se faisaient. y muchos milagros se hacían a la época en el desierto. Donc si tu entends ce message et que ton cœur brûle de la parole de Dieu, Si tú entiendes su mensaje y tu corazón está lleno de fuego, ouvre-lui ton cœur. ábrele tu corazón. Je vais appeler toutes les personnes qui veulent rencontrer le Saint-Esprit à Quisiera- s'avancer ce soir. Quisiera llamar a todos esos que no conocen a Cristo de acercarse. Toutes les personnes qui veulent Todas las épouser Christ todas las personas et que quieren rencontrer le Saint-Esprit. Encontrar a Jesucristo, acercaros. Ceux qui ont levé la main, Los que han avancez-vous. levantado la mano, que no conocen a Jesucristo. Ne soyez pas acercaros. timides. No sea tímido. Dans la Bible, il dit approchez-vous de moi dans Jacques 4, verset 8. Dios dice, acércate de mí y yo me acercaré de ti. Dans Jacques 4, verset Non. 8. Don Santiago 4:8. Avancez et on va prier pour vous, Acercaos pour que le Saint-Esprit vienne toucher vos vies, para que el Espíritu Santo toque vuestras vidas. pour que la présence de Dieu vienne embraser vos vies, Para que la presencia de Dios venga a tocar tu corazón. pour qu'il vienne consumer vos cœurs pour la passion, pour son nom. Para que tenga pasión de su amor. Acércate. N'hésitez pas à vous avancer. No seas tímido, acércate. Dios te ama. Faites confiance à Dieu. Hazle confianza a Dios. N'ayez pas honte, ce n'est pas à propos du regard des uns des autres, de qu'est-ce que les gens vont penser. No mire alrededor de ti de saber quién, no sé, no me da eso. Acércate C'est à simplemente. propos d'un cœur à cœur avec Dieu. Y para tener un corazón con Dios. C'est à propos d'une alliance éternelle. Para hacer una alianza con Él. Dieu veut vous rencontrer dans l'intimité ce Dios soir. te quiere encontrar en la intimidad con Él. Merci Seigneur. Gracias, Señor. Regardez dans vos cœurs. Je prie que le Seigneur vous appelle ce soir. Yo oro para que Dios hable a vuestros corazones. Fermez vos yeux et si vous sentez que le Saint-Esprit touche vos cœurs, avancez-vous. Avanzar.
Dios vuestro Fermez Padre. vos yeux et si le Seigneur touche vos cœurs, avancez-vous ce soir. Cerrad vuestros ojos. Y lo que siente de acercarse, acercarse. Saint-Esprit, attire à toi. Espíritu Santo, tú lo llevas a ti, Padre. C'est le meilleur choix et la meilleure chose que vous pouvez faire pour votre vie. Es la mejor decisión que puedes coger para tu vida en esa tierra. C'est la meilleure nouvelle. Es la mejor novedad. Dieu veut vous rencontrer. Porque Dios quiere encontrarte en tu intimidad. Ne tarde pas, ce soir c'est le jour de ta rencontre avec Dieu. No tarde, acércate. Hoy es tu día de reencuentra con Dios. Des personnes qui sont passées à côté de la porte ouverte, Hay personas que han pasado al lado de la puerta abierta. j'en ai connu. He conocido personas así. Et moi j'aurais pu passer à côté de la porte ouverte de Dieu. Yo mismo fuera pasado al lado si no me fuera acercado. Aujourd'hui peut-être c'est le jour du changement pour ta vie. Hoy es el día de cambiamiento para tu vida. Il faut avoir cette envie de toucher le pan de la robe de Jésus. Falta tener ese deseo de tocar la presencia de Dios. Ceux qui ont soif, ils seront abreuvés. El que tenga sed, Dios le va a beber. Et c'est important aussi que tu aies soif parce que Dieu il nous donne selon nos besoins. Es importante que tú tengas sed porque según lo que tenga falta, Dios te da. Et donc si tu veux rencontrer le Saint-Esprit, Si quieres encontrar el Espíritu Santo, il veut nous le donner. te lo quiere dar. Il veut le libérer sur ta Lo vie. quiere librar sobre tu vida. Si tu as besoin même d'un renouvellement, Si tiene en tu interior, nous está allons renovado, prier aussi pour toi. Dios va a moverse. Et je vous invite simplement à répéter après moi. Te invito a repetir simplemente, Seigneur Jésus, Señor Jesús, je reconnais que j'ai besoin de ta grâce. yo reconozco que tengo falta de tu gracia. Je reconnais que j'ai besoin de ton amour. Yo reconozco que tengo falta de tu amor. Je reconnais que je suis pécheur. Yo reconozco que soy pecador. Je reconnais que j'ai besoin d'aide pour y arriver dans cette vie. Reconozco que tengo falta de tu ayuda en esa vida. Et je reconnais que sans toi, je ne peux pas. Yo reconozco que sin ti no puedo, Señor. Et je veux te rencontrer dans l'intimité. Yo quiero encontrarte en tu intimidad, Padre. Et je te demande ce soir, Te pido esta noche, Padre, sur ta parole, en tu palabra, je veux te connaître. yo quiero conocerte, Je Padre. veux te rencontrer, Saint-Esprit. Yo quiero encontrarte, Espíritu Santo. Je veux te rencontrer, Saint-Esprit. Yo quiero conocerte. Viens et Espíritu change Santo, tout ven, en moi. Ven, ven, Viens et Cambia change mi. tout en moi. todo lo que hay. Et simplement, je vais prier et laisser le Saint-Esprit faire ce qu'il veut. Simplemente vamos a orar y dejar al Señor que haga Si le como Seigneur Él touche ton quiera. cœur, que tu vas pleurer. Si tú sientes en tu corazón que tienes que llorar, Si le Seigneur touche ton cœur et que tu es guéri. llora. Si el Señor te toca tu corazón, va a sanar tu corazón. Si le Seigneur touche ton cœur et t'amène à plier le genou devant lui. Si el Señor te pone de rodillas, ponte de rodillas. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Tout genou fléchi. Todo rodilla. Et Seigneur, je te prie au nom de Jésus. Señor, te pido en el nombre de Jesús. Viens toucher les vies, viens toucher les cœurs ce soir. Ven toca los corazones, ven toca la vida, Señor Jesús. J'appelle que le feu du Saint-Esprit soit libéré au nom de Jésus sur tous ceux qui ne Libero te el connaissent pas. fuego de tu Espíritu J'appelle que le Santo en feu los du cuerpos. Saint-Esprit soit libéré maintenant au nom de Jésus El sur tous ceux qui fuego ne del te connaissent Espíritu pas. Santo toca esas armas, Seigneur, Señor. merci pour ta grâce. Gracias Merci de por libérer tu ton gracia, amour. Padre. Merci de convaincre de péché. Gracias porque tú eres que vas a convencer, vas a tocar los corazones, Seigneur, merci vas a pour ta llevar grâce. arrepentimiento. Seigneur, merci pour ta grâce, pour ton amour. Gracias por tu amor, por Merci tu pour les gracia. convictions de péché. Gracias por tus convicciones que me Merci de siento venir pecador. rencontrer dans l'intimité. Gracias porque tú vienes a mi reencuentro. Merci de venir redresser, Seigneur, tout ce qui était courbé en Gracias nous. porque tú me levantas del suelo, Padre. Merci pour toute la puissance de l'ennemi qui va lâcher ma vie maintenant au nom de Jésus. Gracias porque el enemigo va a sueltar mi vida.
Seigneur, plus de toi, viens les remplir. Señor, más de ti, Viens les lléname. toucher. Viens les toucher, Seigneur. Ven, toca, Señor. Viens leur montrer ton amour. Señor, tu amor, Señor. Qui te tient, Todo lâche el poder maintenant. del mundo sea rechazado en el nombre de Jesús. Complètement. N'ayez pas peur. Completamente, en Laissez el le nombre de Saint-Esprit Jesús. faire. N'ayez pas peur. No Más, tenga miedo, Seigneur. deja el Más, Espíritu Seigneur. Santo. Más, Seigneur. Más, Seigneur. Más, Seigneur. Visitera. Presencia. Visitera. Santo Más, Señor. Más, Señor. Más de ti, Señor. Gracias, Señor. En el nombre de Jesús. Gracias, Señor, por tu amor, tu unción. Dios de consolación, Gracias, tú Señor. cuida de ella. Por tu amor. Gracias, Gracias por Señor. tu amor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Recibe Gracias, la gloria de recibe, Dios. recibe, Recibe recibe. el amor de Dios, la paz. Recibe la paz Recibe. de Dios en tu vida. Que toda ansiedad disparezca en el nombre de Jesús. Dios de paz. Gracias, Tú llegues a su Señor. paso por tu Santo. C'est important, la foi, elle s'approprie les choses. Es apropiar la paz, la fe. Si aujourd'hui Et la je dis à relation. Joachim, je te donne de l'huile, Si hoy digo a Joaquín, te doy aceite, je peux lui dire, me lo puede decir, mais pour se l'approprier, il doit pero le por eso prendre. tengo que cogerlo yo. Il doit faire sa part. Tiene que cogerlo, tiene que hacer su parte. Et donc aujourd'hui, si vous ne pouvez pas faire certaines choses et que Pero- l'on prie, Si hoy estemos orando y no hace el acto de fe, on vous invite à essayer de regarder s'il y a des lo choses qui invitamos changent, a probar, a ver si hay algo que se ha movido, à chercher la victoire et non a pas la buscar défaite, la victoria y no la à regarder aux choses qui sont devant et non pas aux choses qui sont a mirar derrière. a lo delante a Cristo, no atrás. Amen. Amén. Ok. S'il y a des personnes qui ont besoin de prière pour la guérison, on va Las encore personas que prier. tienen falta de oración para la sanación, acercarse. Recibe. En el nombre de Recibe en el nombre de Jesucristo, Jesús. recibe sanación. Déjale Recibe hacer lo sana. que quieres. Simplemente, fuera espíritu de cáncer. En el nombre de Jesús. Fuera, fuera, En el fuera. nombre En de el nombre de Jesús. Dios. Il veut aller par vague, il veut encore faire El des choses. Señor en quiere hacer cosas esta noche. Coger con fe. Qu'est-ce qu'elle a, la sœur? ¿Qué tiene, hermana, como problema? Elle a des douleurs, des problèmes de colonne et elle a beaucoup de mal derrière la tête. La dernière fois, on a eu quelqu'un qui a eu la colonne vertébrale redressée et qui m'a dit que ça allait mieux. Elle ne peut pas boucler le cou, tu Ok, vois. encourage la foi. Él oró para una persona que tenía problemas con la columna vertebral y se podía algo mover porque Dios sanó. Amén. Ok. Et on va prier et après elle va faire des choses qu'elle ne pouvait pas faire. Elle va Va a orar essayer. para ti y algo vas a mover con fe porque Dios cumple la bendición. Allez, Seigneur, au nom de Jésus, en el nombre Señor, de en nombre de Jesús, Jesús, recibe, con fe, recibe, con paz. Gracias. No, gracias a Dios. Gracias a No Dios. tiene miedo, no tiene miedo. Gracias a Dios. Gracias, Señor. Gracias a Dios, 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 gloria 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 a ¿Cuál es el Dios. problema de la ¿Cuál es tu hermana? problema, hermana? La columna. Fuera en Au el nom de nombre de Jésus. Jesucristo, todo Au nom espíritu de de Jésus. servitud, Au nom de todo Jésus. espíritu de servitud, Au nom de todo Jésus. espíritu de servitud. Au nom de Gracias, Jésus. Señor. Tu guéris, tu guies. Quand l'esprit Tu bénis. tombe, il est vaincu, elle va se relever, elle est guérie. Cuando te levantarás estarás sana. El Espíritu Ok. de Dios. Saint-Esprit. Ok. Kori bara yashori, Qu'est-ce baby. qu'elle a, la sœur? ¿Qué tiene la hermana? Articulación dégénératrice. Ok. Et les genoux, tu vois. Ok. Par les meurtrissures de Jésus, elle est déjà guérie. Está ya sana en el nombre de Jesús por su llaga. Ok. Seigneur, il n'y a aucune maladie, aucune infirmité No que hay tu n'aies pas ninguna portée à la enfermedad croix. que tú has cogido en la cruz del Calvario, Señor. Reçois au nom de Jésus. Recibe Recibe en el el nombre nombre de de Jesús. Jesucristo. Recibe Recibe. sanación. N'a pas besoin de prier, juste elle se laisse laver les pieds. Saint-Esprit, Seigneur, merci pour ta grâce. te redresse. Merci pour ta grâce. Merci pour ta grâce. Saint-Esprit. Merci pour ta grâce. Saint-Esprit, Gracias, te Seigneur. redresse. Ok. Saint-Esprit. Tu peux lui dire de se lever, de faire des choses qu'elle ne pouvait pas faire. N'aie pas peur. N'aie pas peur. Dis-lui de faire des choses qu'elle ne pouvait Muévete. pas faire. N'aie pas peur. Y haz lo N'aie que pas peur. antes no podía. No tiene miedo. No tiene miedo. No tenga miedo. Gracias, Señor. Eso. Gracias, Señor. Amén. Gracias, Señor.
N'aie pas peur. Gloria a Dios, Encore, no tenga encore. miedo. Elle est guérie, elle Ya- est guérie. ya está Le sana. Seigneur, il fait quelque chose. Ya sana. Amen, amen, Ya amen. está sana. Amen, amen. En el nombre de Jesús, ya está sana. Ya un milagro. Aquí está, la gloria de Dios. Ya sanó el Señor porque Ok. te ama. Está sanado porque te ama nada más. Ok. Nada más que por amor por ti Oh. Dios la ha hecho. Gloria a Dios. Un Oh, aplauso para Cristo. Et attends, Joachim, il y a encore un miracle là. Otra sanación. Gracias. Gracias. Comment se siente? Gracias. Bien. Elle a Gracias. un problème dégénératif, des Ouais. dysfonctions. Essaye, trae de hacer lo que no puede antes. Con fe, Trae, muévete trae. y coge fe. ¿Ah? ¿Cómo estás? ¿Cómo Gloria a estás? Dios. ¿Cómo está? Bien. Amén, amén. Con No fe, tiene, siguiendo. no ayuda, porque si Con fe. todas las cosas ancianas se han Aleluya. pasado, Gloria a Dios. claro. Alabado sea el Señor. Amén, amén, amén. Amén, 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 amén. Ok. Vení, Merci, vení, merci Seigneur pour ta grâce. Je vais Gracias, prier pour la Señor. petite. vení, vení. Ah, ouais. Qu'est-ce qu'elle a, la jambe? Si vous voulez prier pour des personnes. Qu'est-ce qu'elle a, la jambe? ¿Qué tiene en la pierna? En la rodilla. Il a un genou déformé, usé. Où ça? Qui a Où cassé ça? ou abîmé? ¿Ha rompido o una rodilla rompida? Encore, dis-lui No de tenga lever. miedo. Levanta. Ok. Pon la derecha. Levanta. Oh là. Eso, sí. Amén, amén, Sí, amén. sí, sí. Amén, Suelta, amén, amén. suelta. Amén. En el De nombre Jesucristo, sanación. En el nombre de Jesucristo, toda dolor, allez, sale fuera. En el nombre de Jesucristo, sale fuera. En el nombre de Jesucristo, todo espíritu de muerte, sale fuera. En el nombre de Jesucristo, sale fuera. En el nombre de Jesucristo, toda la dolor, déjale. Gracias, Señor. Gracias, Señor, por tu fuego de amor. Gracias, Señor, por todo que hace en su cuerpo. La unción de Dios toca tu vida, toca tu problema. Ahora, en el nombre de Jesucristo, recibe, recibe, recibe sanación, recibe liberación, recibe, recibe. Gracias, Señor, por todo lo que hace. Amén. ¿Cómo estás? ¿Cómo está, hermano? Bien. ¿Verdad? Mejor. Ese. No tiene miedo, no piensa está la bien. mente de antes. ¿Está bien? Una sanación. Un aplauso para Cristo. Amén, amén, amén. Gracias, Señor. Gracias, Señor. En el nombre de En el Jesucristo, nombre de Jesús. que puedo ver completamente, Que pueda ver que puedo ver completamente. completamente. En el nombre de Jesucristo, recibe, recibe, Recibe la recibe, sanación no de tus controla, ojos. recibe, recibe todo lo que da. Recibe, recibe en nombre de Jesús. Nombre de Jesús. Recibe, recibe. recibe, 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 Gracias, Señor, recibe. porque lo que está Recibe. haciendo en sus oros. Gracias, Recibe, Señor. recibe, Gracias, recibe. Señor. Gracias, Señor. Recibe, Gracias, Señor, por la recibe, liberación de recibe. sus oros. En el nombre Gracias, de Señor. Jesús, recibe, Gracias, recibe. Señor. Gracias. Recibe, Gracias, recibe, Señor. recibe. En el nombre de Jesucristo, Santo recibe. Espíritu, Gracias. recibe. Gracias. Dios de paz. Aleluya. Santo Espíritu. Dios Todopoderoso. Tu as pris pour elle, elle a demandé. Gracias. La- Señor. de- On va juste demander comment il se sent ils d'abord. vont- Ok, hermano. ¿Cómo te sientes, hermano? ¿Cómo estás? Ahí está. Bien. Bien. Il peut essayer, regarder, qu'est-ce qui change. ¿Ves mejor? Vale. En gloria de en gloria. Amén. Confiando, Dios está sanado. Et Amen. s'ils voient mieux, qu'ils ne remettent pas les lunettes, Y qu'ils si vont ves ramener mejor, les choses de mamá, anciennes. no ponga tu gafa. Parce que ça Confiando. amène un problème qui vient de l'infirmité. Y te queda confiado porque pon tu fe en prueba. Obra. ¿Vale? Dios te bendiga, hermano. Gracias, Señor. Gracias. Gracias. Bendiciones. Amén. Elle a une, Ok. voilà, une usure de la colonne, plus tard tous. Hein. Elle ne peut pas se bouger ni rien. Et una mambalao de algo en la pierna. Elle a un kyste au pied. Un petit kyste au pied, tu vois? Ok. Ça se voit.
Ok. Ok, gracias Señor por su amor. Amen. Simplemente recibe. Nom de Jésus, tu es l'Éternel Como on dit, qui que disparaissent. et que disparezca En el nombre de Jesucristo, en que el nombre de disparezca. Jesús, que Que disparezca. disparezca. Que disparezca. En el nombre de disparezca. Jesucristo, recibe, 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 recibe. sanación, recibe Sanación. completamente. La unción te visita. Ahora, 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 en el recibe, nombre de Jesús, recibe tu recibe, milagro, recibe, recibe recibe. sanación, recibe en el nombre de nombre de Jesucristo, Jesús, en el nombre de recibe, Jesús. recibe, En nombre de recibe, Jesús. recibe nombre de sanación. Jesús. Todo lo Gracias, que Santo Espíritu. Dios... ¿Cómo estás? Ok. Ok. Comment l'os, il est toujours fracturé T'as ou sempre ils l'ont opéré? fractura la pierna o te l'hanno operato? Tu tieni sta frattura in down? Ouais. Il est toujours fracturé? Ouais. Ok. Tu peux t'approcher, Caro? Elle a parce du que- mal à marcher bien, tu vois. T'as filmé, regarde. Il y a une fracture. Ok. Sí. ¿Crees que Dios puede hacer un Amén. milagro? Ok. Ok, gracias Señor. Simplemente recibe. Recibe en el nombre de Recibe en el nombre de Jesucristo. Jesús. Recibe tu milagro. Que todo lo, como dit les os, Los huesos, todo lo hueso, los huesos. lo hueso sea bien. Ahora, ahora, en el nombre de Jesucristo, recibe, recibe, recibe la sanación. Recibe en el nombre de Jesucristo. Y todo espíritu de muerte sale fuera, sale fuera, sale fuera. Un nuevo huesos, un nuevo huesos. Gracias Señor, gracias Señor. ¿Cómo dit un nouvel os? Nuevo hueso. Un nuevo hueso. Ahora, un milagro, Señor. Gracias por tu milagro. Un nuevo hueso. Ahora, ahora, ahora que el hueso completamente, la sanación en el nombre de Jesucristo. Recibe, recibe. Gracias, Señor. Il y a quelque chose qui se passe en ce moment même. Merci, Seigneur. Tu peux lui dire? Il y a quelque chose qui Se se está passe. En ce pasando moment algo même. en tu Il y a quelque cuerpo chose qui se ahora. passe. Quand elle va se lever, elle va faire des choses qu'elle ne pouvait pas faire. Elle va Cuando te tester va a la guérison. levantar, Au nom de vas a Jésus, reçois. sanar. Au nom de Jésus, reçois. recibe ahora. L'os se remet en place. El hueso se pone en su L'os se casa. remet en place. Au nom de Jésus. El hueso se Au pone nom en de su Jésus. casa. En Reçois. el nombre de Jesús, Reçois. recibe. Dieu t'aime tellement. Dios te ama tantamente. Dieu t'aime tellement. Dios te Dieu ama. t'aime tellement. Merci pour ta grâce, No Seigneur. te C'est culpabilices ta fille porque bien-aimée. Dios te C'est ta ama. fille chérie. Eres hija de Merci, Dios. Seigneur, pour ta No grâce. te culpabilices porque Seigneur, Dios ta te ama. grâce. Au nom de Jésus. Dios no te juzga. Reçois. Dios te ama. Reçois. Dios te ama. Reçois la Eres su restauration. hija. Merci, Seigneur, pour ta Él grâce. quiere cuidar de Merci, ti. Seigneur, pour ta grâce. Quiere cuidar tu corazón. Ok. Acércate de Él con confianza. Acércate de Él. No te preocupes que Él cuidará de ti. Él nunca fallará, nunca dejará. Et que toute la mentalité de la douleur et l'habitude de la douleur, la pensée s'en aille maintenant au nom de Jésus. Que todo costumbre de dolor de su pierna se vaya en el nombre de Jesús de su memoria. En Et el que quand nombre de elle se Jesús. lève, elle fonctionne dans une nouvelle Que mentalité, un cuando te nouveau levantes dynamique. pueda levantarte con un pensamiento nuevo de andar tranquilamente en paz. Porque Dios te amas. Ok, Dios te amas. ok. Dios te amas. Elle va essayer de se lever et faire des choses qu'elle ne pouvait pas faire. Tu peux le dire? Elle va Te essayer de vas se a lever, de faire levantar des choses que tu ne y pouvais va a pas faire. hacer cosas que antes no hacía. C'est important de les tenir dans la victoire. Gracias, Seigneur. Ok. Essaye de regarder ce qui se passe. Haz lo que no hacía antes. Essaye de regarder ce qui se passe. Mira lo que hay. N'aie pas peur de la tenga situation. miedo. Regarde à Dieu. Mira a Dios. Essaye de regarder ce qui se passe. Seigneur, merci pour ta grâce. Señor, gracias por tu Merci pour gloria. ton amour. Merci Gracias parce por que tu les amor. douleurs anciennes, toutes Porque les lo- choses anciennes sont passées. Las cosas Merci ancianas pour han les eaux pasado. nouveaux. Merci pour ta Porque grâce. tú has renovado su cuerpo en el nombre de Jesús. Merci pour ta grâce. Gracias por tu gracia, Padre. Que Amen. tú cuida de ella. ¿Cómo Amén. estás? No siento dolor como antes. Amén. No siente dolor como antes. Gloria a Dios. Un aplauso para Cristo. Merci Seigneur pour ton amour. J'ai parole Continue pour à marcher dans la Amen. victoire de Dieu. Anda con fe. Merci Seigneur. Les choses anciennes sont passées. Ne regarde pas à l'eau, mais regarde à Jésus. Marche sur la parole de Jésus. Amen. Assez. Fais. Ouais. Encore. Baisse-toi. Plie. Change les manières d'être et de penser. Encore.
Essaye, fais des choses que tu ne pouvais pas faire. Qu'est-ce qui s'est passé? Amen, amen, amen. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Bon, essaye, essaye. Il faut qu'elle essaye pour se mettre dans l'œuvre de la victoire. Le mouvement de la victoire du Saint-Esprit. Ah, encore. Oui, amen, amen. Amen. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Las cosas ancianas están pasando. Gracias, Señor, por tu amor. Gracias, Señor. Porque hace cada cosa nueva. Gracias, Señor. ¿Cómo se siente? Muy bien. Amén, amén, amén. Gracias, Señor, de gloria en gloria. Gracias, Señor, por su vida. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. ¿Cómo estás? ¿Cómo se siente? Muy guapa. El Señor te ama. Amén. Ok. Visitaré, visitaré más, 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 más. Todas las cosas ancianas se han pasando. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor, por tu poder y tu amor. Gracias, Señor. Tocaré. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, fe. Merci, Señor, por tu Amén, Padre, por tu gracia. Pastor, pastora, Edith. Ok, gracias. Gracias, Señor, por todo lo que nos damos esta noche. Gracias por milagro. Gracias, Señor. Guarda tu milagro, porque Satanás viene como un ladrón a robar. Y debemos guardar la fe. Amén. Bendiciones. Gloria a Dios. Amén, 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 amén.